Tidak. Bisa saya bantu? Nah, Bu, aku kan nyonya lo batuk. Kan 3 minggu mana boleh batuk lo. Selain batuk, guna keluhan lain? Di mana na bulan lain? Pakai ulai batuk. Untuk waktu lain na tu gara-gara paju bakso. Saung mirah-mirahnya tegai paju di rumah bulan. Tak periksa lagi, Bu. Halo. Ni Pak Drone ulangnya kau ikut dia nya. Ikut Ibnu Sina kan? Nampak loi dalam moi, tamang juga ruang kaca bagi dia lah. Tamang lagi senang. Oh ya. Oh my god, Ethan! What happened, doctor? Calm down, Miss. It's okay. It's not too serious condition. Jadi, adik, ibu, tadi setelah kita lakukan pemeriksaan fisik, dari hasilnya tidak ada kondisi yang begitu serius. Infeksi. I'm so sorry. Saluran pernapasan saja. Nah, jadi kalau pada saat kondisi sedang batuk, ada etika batuknya. Ibu, kalau kita sedang batuk, ada etika batuknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Etika batuk saat Anda batuk atau bersin. Yang pertama, tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu atau sapu tangan atau lengan dalam baju Anda. Kedua, segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Ketiga, cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol. Keempat, gunakan masker. Terima kasih. Oh, lagi kan dokter Paji lah. Yang nak tadi kan. Thank you for information, doctor. Yes, you're welcome. Saya ingat etika batuk untuk melindungi diri dan lingkungan kita.